Merhaba, evde yapabileceğimiz doğal içerikli bir deodorant yapıyoruz. Bunun için 1 tatlı kaşığı karbonat, 5-6 damla istediğiniz herhangi bir yağ, ben lavanta kullandım. Ve bunları karıştırdıktan sonra 50 milim olan suyumuzun içerisine atıyoruz ve karıştırıyoruz. Suyumuzun içme suyu ya da kaynamış, soğumuş olan bir su olması önemli. Sonra böyle pompalı bir şişenin içine koyup buzdolabında bir hafta kadar kullanabilirsiniz. Mis gibi kokuyor. Hoşça kalın.